Чонда чоох пар: кізіні хаҷан даа ӱгрет полбас, ол позы ла ӱгреніп алар. Че ноға андағ даа ӱгретчі кирек полча? Кізі ӱгренчетсе, ағаа полызарға, піліс аларға кӧніктірерге паза кӧктірерге ӱгретчі кирек. Піс кічігде школаға парчатсабыс, прайзыбыс таа наа пілістер алынып аларға сағынчабыс. Аннаңар пастағы ӱгретчінең кӧп ниме палғалыстығ. Соонаң алынҷа предметтерҷе дее олох оңдай. Хайдағ ӱгретчі сағаа чолыңда учурир? 64 чылда киліп ал, паза 31 чыл пір первый школада тоғынғам. И физик пол чӧріскен, математик полбин. Физика тапсырғам. 31 чыл тоғынғам. Ну, конечно, сидік полған. Потому что аалда чуртап, хаҷан даа нимелер хығырбазаң, книга, библиотека чох полған анда, хайдаң піди чӧрчең дее, вот, заочно ӱгренген, хайдаң тоғысха кірібіскен, піліс тее читпинче, и вот кӧбізінде хараазын пришлось тоғынарға. Книгалар алчам, аннаңар мынызы кирек, анызы кирек. Піди алынғам, потому что анда, ниме, районный центр нооза. Начальниктер прай палалары партия, нимеде, районный партияда, райисполкомның начальниктердің палаларын ӱгредерге пришлось. Но так-то пірдее хайтпааннар олғаннар. Олғаннар, наоборот, алғыстарын читіргеннер нимес пе зе сірерге? Ну, так-то ниме. Мин аннаң хорыххам, самое главное, меге важно полған, чтобы олғаннар мині приняли че. А то піліс читпинче, сағынчам, олар андағ начальник палалары кӧп чирлерҷе курорттар чӧрче, мин пір чирзер чӧрбеем, ниме пілбинчем, ниме дее. Сағынчам, может, ниме, ортых идібізерлер, чох, ничего. Чиит ӱгретчі тузына аябин тоғысха чапсынған. Кӱн тооза школада полҷаң, хараларда тізең, читіспинчеткен пілістерні тілеп, кинделерде хазынҷаң. Седьмой класс, пастағызына парғам урокка. Седьмой класста физика пирібіскен Василий Денисович. А мында саңай ла казах палалары, такой А класс, сильный класстар одырча. Ам тігі ниме, ам урок пастап, объяснять ит сыхтым. Пастап шум полған, анаң соң пол парыстылар. Анаң соң Василий Денисович кӱлче, хызыҷағын чоохтапча, тіпче. А мы такая зашла маленькая учительница. Мы думаем, говорит, мы сейчас её разыграем урокта. Она как начала объяснять, все наши хулиганы замолчали. Сылтырлар ба? Ну, правда, андағ розыгрыштар полбаан, ну, всякий полчаң чурта, тоғыста ноо ниме полбинча. Ӱгретчі кізінің кӱстеніп тоғынғаны тикке парбаан. Пірдең устағҷы чылығ сӧснең дее полза полыс турҷаң. Ол туста Таштыптағы пастағы ортымах школаның пастығы Василий Денисович Карамашев полған. Ол Анисияны Харағай парындағы школада ӱгреткен полған. Чиит хыстың сыдамах хылиин чахсы пілген. Василий Денисович пурнада директор полған. Анаң соонаң хайди-да аны тап пасха чирзер кирібістілер, хайдар-да накал полғаннар. Анаң ипчі кізі тоғынған, анаң соонаң пазох, ниме, тадар кізі Чебодаев тоғынған, Ананий Иванович полған. Анаң соонаң, ниме, Канзычаков, кем? Владимир Алексеевич полған. Вот как раз Канзычаков Владимир Алексеевич директор полчаңда, мині анаң Абаканзар, ниме, Москвазар ызыбысханнар. Учительлернің съездіне. А хайди талааннар? Мағат тоғынчатхан ӱчӱн неке? Но иди. Мындағ грамоталар меге пир сыхханнар анаң. Анаң ещё отличник народного образования пирібіскенде, анаң съездке ызыбысханнар. Москвазар пар килгем иди. Лениннің музейінде пол полғам. Пастағызын Москвада полғазар. Аны чоохтап пиріңер, хайди, кӧп кізі чӧргезер бе Хакасиядаң? Хакасиядаң пістің ханҷа? 30 азыра кізі парғабыс. Самолётха пастағызын одырғам, чоон самолётха. Анда пір чиинде. Анаң хайда полған ол съезд? А съезд анда полған, ниме, ой, хайда адалча ол, нимедең ырах нимес. Концертный зал полған хайдағ-да, анда улуғ. 90 чылларда ӱгредігде алызығлар полып, школа кӧмес хыйыстыра чолҷа парыбысхан, тіпче істеніс ветераны. Ол тоғызын пастаан тустарда, 60, анаң 70, 80 чылларда ӱгретчілер палаларны пілістірге ле ӱгретпеҷеңнер, чуртасха ӱгретчеңнер. Пу тиксі Россиядағы ӱгретчілернің чыылиинда аннаңар ідӧк таныхталған полған. Ну, нимелер, ӱгреткеннер олғаннарны самостоятельностьха, нимедегі, олғаннарнаң больше тоғынарға, олғаннарны тігі, нимедегі. Ну, уроктарда ачых апарарға чоохтанар чох. Наа нимелер тап, хоос уроктарны иртірерге, олғаннарға читіріп одырарға тіп чоохтанар. Воспитанием заниматься надо больше. Палалардаң. Не только піліс пирерге, но ещё кізіні ӱгредерге, чтоб олар позының чирінге хынғаннар, ниме, чонын хағындан, позының кӱзін кӧртізіннер тіп иди чоохтан. Москвадағы чыылығға пар килгені ӱгретчінің сағызын уламох алғытхан, тоғысха тузалығ полған тіп таныхтапча Анисия Павловна. Кӧксі кізіні алдап парча, иди чӧрзең. Кізілернің хайди тоғынғаннарын, хайди чоохтазып ал, тоже опыт алчазың нооза, одырып чоохтазып. Уже пока аның, ниме, учительницалар полған, соларнаң хада, ниме, таныс хылып алғабыс анда парғанда. Прайзын ӱгредіп аларға сағынғам. Анда чоохтапчалар, прайзын ӱгрет полбассың. Экзамен физика, вообще-то, олғаннарға аар полған, конечно. Читі экзамен тутчаң полғаннар 10 классының. И физика обязательный полған. А потом пастағы чылларда тоғызынҷында, знаешь, класста ханҷа кізі полған? Самый асхынҷах 35 кізі считалось. Ол кічіг класс. 40 паладаң полғаннар, 39-таң, 42 паладаң полған, 42 палаға физкабинет кӧргезің, хайда улуғ, да? Анаң киліп одырыбызар, толдыра кізі одырҷаң полған анда. Полған на кізі, я, читіріп пирер. Да, так, ну, кӱстенҷең полғам, конечно, опыттарны. Ол времяда, пастағы время, знаешь, хайдағ полған. Олғаннар хынҷаң полғаннар лабораторный тоғыстар идерге. А вот пу халғанҷы чылларында, 93, 94 чылларда, так, мин 95 чылда парғам. Сизін сыххам, олғаннар пірезі хынмин сыхханнар лабораторный тоғыс идерге. А, ну вот. Хайди оңдайлары пасха полыбысхан. Пу наа киректер, видимо, хозылыбысхан да, иди парған ох тізе. А мин тізе, а может, позым иди пос салыбысхан поларым, но пілбинчем, во всяком случае, кӱстенҷең полғам тігі нимедегі. Мин кӱстенгем физикада, чтобы опыттар полбин, уроктар иртпезін. Анаң ол опыт итерге запчастьтар кирек нооза, толдыра прибор чоғыл. Анаң кил аны тілепчем, анаң кил собираю, анаң кӱн тооза 8 частаң 8 часха читіре тоғынғам мин. Иди. Пістің администрация киліп парыпчаңнар, уже наныбысхан, мин ещё анда копаюсь. Ну, пілізім читпеен, наверное, аннаңар. Анаң соонаң мин мының школдаң парысханда, пірееде Верхсейде тоғынғам, физика тоже апарғам, так анда приборлар читпинче. Мин анаң автобуснаң пеер килчем, 3 часта уже кабинет закрытый. Чабых. Анаң сағынчам, хайди иди. Аннаңар сағынчам, мин ата палығ тоғындырбын тіп. Пазым читпеен, наверное, нормально тоғынарға. Орайға читіре всегда тоғынчам. Сірер хынғазар физика предметке? Позыңар хынғазар? Аар полған мағаа, потому что мин кӧп ниме пілбеем. Поэтому аар полған. Ну, кӱстенгем тоғынарға, чтоб олғаннарға, ну, ниме пирерге, піліс пирерге кӱстенгем. Сағамғы туста ӱгретчілерге уламох кӧп пілістер киректелче, тіпче чон ӱгредиинің отличнигі. Позының, тізең, істеніс чолын ол тіспен тоғыста ла кӧрген. Мин прай чуртазым тоғыспен полған связанный. Тоғыста полған. Ну, кӱстенчем ибде тоже идӧк, но прай кӱзім салғам тоғысха. Ну, вот, тігі ниме че, амды, аны, ниме дее полғам, пӱзін чуртап салғанда кӧрчем, что тик полбаандыр ол. Тик полбаандыр. Потому что пістің учительлердің тоғызы хайди, палалар хайди синчер, алдар кӧрче, синче хайди хайахчалар. Вот. Хазахта палалары пірее тоғас парза кил, хучухтан парчалар. У, как давно не видели, тіпчелер сині. Мында пір ученигім удың ағыл ибіртір меге. Ундутпинчалар, я? Ну, ундутпинча, тоғас парзалар. Ну, прай кізі нимес, но пар андағ полча, чымчах чурухтығ, хайзы кӧңніне кірген кізілер прайзы ла нимес, но пар андағлар. Хайзылары тоғас пардох, табырах ла киліп, то хучахтан парчалар, то, ну, кізінің кӧрінче тастында, ӧрінче піле, ол ӧрінминче пе чеке тоғазып алза. Вечерлерге парзам, олғаннар чахсы айғасча, чӱрегімге истіг сағынчам че, тик ле тоғынмандырым, значит, хай чағда кирек пол партыр ол нимелер, мин иткен. Школа тоосханнарның тоғазығларында Анисия Павловна хаҷан даа ӱгренҷілерінің чылығ хайиинда полча. Паза пу сомнар аразында пір газета урун парған. Анда хығырып алғам 1994 чылда Америкадағы пай кізі Джордж Сорос иң чахсы ӱгретчілерні тап алар ӱчӱн иң артых пӧзік ӱгредіг тураларында пастағы паза ікінҷі курстарда ӱгренчеткен студенттер аразында ӧнетін сурастырығ иртіртір. Иди Анисия Павловна Тахтобинаның ады ол иң артых ӱгретчілер санына кір парған. Мында ол андағ благотворительность азыбыстыр. Учительлерді, чахсы тоғынчаң кізілерді премировать поларға. Анаң, ниме тіпче, кізілерге начальниктердең сведения албаандыр ол, только учениктердең, именно студенттердең алтыр. Значит, мында хайдағ студенттер, ниме че, Россиядаң, Украинадаң, Белоруссиядаң, Грузиядаң, ниме, институттардаң сведения алтыр. Анда студенттердең сураан полбас, ӱзе хайдағ сірернің учитель, ноо нименең чахсы, кӧңнілеріңе кірген. Но олар анаң адаптырлар. Но то ол адаан хоостыра анаң ниме. А премия пирбеен, ниме итпеен, только газетада ла написали, и школада пісті поздравили, что сірер андағ нимеге кір парғазар тіп. Соростың. Школада линейка иткеннер, но и пісті анаң адааннар, что Хакасияда андағ учительлер 43 кізі табыл партыр, хайзыларын учениктер иди улуғлап, махтап ниме иткені. Ну вот, среди олардың аразында пістің Таштыпский школадаң тӧрт кізі сых партырбыс. Пӱӱл ӱгретчілер кӱніне удур саблығ ӱгретчіні Таштыптағы пастағы школазар ӧнетін тоғазығға хығырғаннар. Тоғыс класстың ӱгренҷілері Анисия Павловнаның чуртас чолынаңар, тоғызынаңар, саблығ ӱгренҷілерінеңер пілерге харасханнар. Анисия Павловна, чоохтап пиріңер, хайда сірер тӧреезер, ӧскезер? Мин тӧреем 37 чылда, 1900, Тарбағында. Тайдам ниме анда чуртааннар. Ниме, тайдамнарның фамилиялары Чичигашевтер полған, а пабамның фамилиязы Тахтобин. Пабам Чыланнығдаң полған. Улуғ чаман артын. Іҷемнің кізілері анда Чичигашевтернің оларның ысханы. А школаға парғам Чіп чолда, Большесельский сельский советтің. Ал анда Нижний Чіпчол полған, 15 километра, анда ӱгренгем. Анда тӧрт классха читіре школа полған. Тӧрт класс тоозып алғанда, анаң нимезер килгем, Верхний Сир тіп тизер, я. Андар ӱгренерге паза чизе чарабас полған, потому что хакас тілін ӱгреткенде андар. Вот анда мин пис класс ӱгренгем Верхний Сирде. Анаң ікінҷі чылында алты классха килерге Нижний Сирче иди пол, анда семилетка полған. Анаң семилеткада Нижний Сирче ағылысханнар. Анаң Нижний Сирдең мин читі класста Карагайда киліп ӱгреніп тоосхам. Анаң соонаң 53 чылда читі класс тоозып алып, пеер Таштыпская средняя школазар килгем. Тегі, ниме, интернат полған пу. Ам клубтың аразында и тегі трёхэтажканың аразында интернат, и деревянный здание полған. Анда интернат, анда чуртаам. 3 чыл чӧргем пеер, 40 чылдаң 25 километр чазағ чӧрчебіс, ниме. Ол времяда машина чох полҷаң, атта чазағ ла чӧрер киліскен. Суббота сай чыылҷаң полғабыс. Хайдағ иң чарых, хынығ сағыстар ӱгретчілердеңер, олғаннардаңар, школадаңар сірердең халған? Олғаннар, ниме, маржа читсалар, сірерді исчетсалар, сірернең хада полар, ынчатса, вот олар кӱстен читсалар, вот ол, ниме, кізінің чӱрегін чалдырча. Мин олғаннарны тіҷең полғам. Мин тіпчем, сен кізі полар. Меге разница чоғыл, тіпчем. Или министрдің палазы одырча, или колхозниктің палазы. Самое главное, чтоб сірернің пілістерің пол. Ну, кізі школада алған пілістер, знаете, хаҷан даа тоозылбинча, пілчезің. Кізі даа мизін толғапча. И учительлер, и палалар, хайзыларынаң син чахсы тоғынғазың, ол чӱректе халча, и пілчезің, и тоғас парзаң. А если пірее піди исчезің, позының учениктері пірее хайдағ-да чахсы ниме итчең, или хайдағ-да кіргілеп алғаннар, и чахсы тоғынчалар, олар тист алзаң, олар аның ӱчӱн ӱгренчезің. Физиканы чахсы матламаан пілчеткен ӱгренҷілер пар ба? Пілчеткен, ниме де, ну, институттар тоозып алғаннар, Ленинградта ӱгренгеннер, Ригада, авиационный институтха, Ригазар, особенно пістің чиит олғаннар, анда популярный же полған авиация. Анда кіріп ӱгренгеннер. Технический вузха олғаннар, даже хыс палалар, ниме, ӱгренгеннер анда. Парғаннары тартыды, ниме, кіріп алҷаң полғаннар. Піс сірерні алғыстапчабыс, часкалығ полыңар, пик хазыхтығ полыңар. Хаҷан даа мындағ паха иптіг полыңар. Пасхан чирлерің пағыр ползын, тепкен чирлерің тимір ползын. Пісті піди ӧрін одыр. Хайди чапсых истег мында. Истег мин давно истег. Алғызым читчем, что иди мині чахсы истіп алғаннарың. Тоғазып алдым, таныс полып алдым, что. Да учительлеріңе тоже хазыхтар ползын, учительлеріңні улуғлап, чахсы хайраллаңар, постарыңны, кізілеріңні хада хайраллаңар. Хайди тіпче, чирлерің, азахтарың алтындағы чирлер чымчах ползын тіпче. Сағынған сағыстарың толып парзын. Анисия Павловна ӱгренҷілерге хаҷан даа тиң хайҷаң. Аалдаң килген оолах-хызыҷахтарға хакастап нандырарға чаратчаң. Палаларны оорли хырыспаҷаң, кӧксібес, че школада ниме ле полбаҷаң. Пір пала, ниме, урокта пілбинчеткенде ікі турғыс сал ибіргем. Ам одыр сал, партадаң пазын піди итче, піди итче, саплапча, испечіклеп полчам. Анаң пар, пірее ниме, номысталып, идіпче. Ам пар, ниме, там ікі урок ирт парды. Ам двойказын ада алыстырарға сана, ниме, тӱзедерге. Ам хол кӧдірче. А мин тіпчем, сині паза сурабассым. Тіпчем, а то мында хайнадың нооза, тіпчем. Мин саба итчетірім, говорю, мин сині аннаңар пасха, но пірее кізі килзін, тіпчем, кӧр ползын, мин саба итчең поларым, наверное, говорю. Аннаңар, тіпчем, син иди хайнадың. Матап, нимелер, стеналар чалабадың ма, тіпчем. Анаң соонаң тіпче: «Анисия Павловна, мин паза иди полбассым», тіпче. Соонаң алғым пілістіг ӱгретчіні улуғ класстарға ла турғысчаңнар. Хайди даа пол парған, 10 чыл, піди чылдаң чылға сығарып одырғам. Потому что физика апарҷаң кізі чоғыл. 9 классха читіре хайзы даа килче, а 10 класста уже мына пичілер сығарарға че. Анаң мин пазох сығарчам, мині сығарчам. Пірер ле чыл сығарып одырча, штамповать таа пілчең килче. Вот там пір ханҷа, пілчем, 10 чыл подряд апарғам. Но анаң шо, анаң учитель килзе, тігі, ханҷа даа чыл апарбаам. Ам получается, тігі ниме. Кӧп полғаны, где-то 2000 азыра кізі сығар салғам мин. Нинҷе чыл прай тоғын салғазар? Ну, пу школада 31 чыл тоғынғам. А тиксі? А тиксі 43 чыл. Школада тоғынмин сыхханда даа Анисия Павловназар туған-чағыннары паза таныстары палаларын анаң андар ӱгредер сағыснаң физиканаң тимнеп пирзін тіп айланҷаңнар. Сағам ол ооллар прайзы пӧзік ӱгредіг алғлап алғаннар, ӱгретчі алғыстарын читірчелер. Пӱӱнгі кӱнде чуртас чолын пастапчатхан ползаңар, хайдағ тоғысха парарҷыхсар, сурчам. Любой тоғыс мағаа тоғынарға. Потому что мині абамның иҷем ӱгретчеңнер, аар тоғыстаң хорыхпасха. Тоғынарға. Любой тоғыс мин тоғынчам. Мин анаң пиҷелерім, піди ниме че килзем, алдап килзем, олар хайын чӧрчем, нимелер чӧрчем. Анаң тіпчеңнер, анаң син учитель ползаң, тоғынчаң кізі тӧӧй оңмайсың, тіпчелер. Олар учитель сағыннар, значит, пілістіг кізі, ниме итпинче тіп сағынчаңнар мині. Анаң син идӧк ле тоғын чӧрчезің, нимелер ит чӧрчезің, тіпче. Так мин учитель дее полза, тіпчем, а кем аны идер? Ну, может, пірее кізілер, андағ ӱгренген кізілер, ниме, аалда чуртаза, может, сала улуғ сырахтанҷаң ох поларлар чізе. Аннаңар иди тиңнестірҷең полбастар паза. А мин оғаа даа иди улуғ сырахтанарға пірдее ӱгретпеендірлер, абамның иҷем тоғынарға ла ӱгрет салғаннар. Олар полбаза, может, школада даа тоғын полбасчыхпын. Школада тоғынарға кӧп ниме пілерге надо. Кӧп ниме идерге надо. Аннаңар, ну, сыдасхам. Анисия Павловна Таштып аймаанда Тарбаған аалда тӧреен. Сағам ол аал чоғыл. Абамның ады полған, ниме, Тахтобин Павел Владимирович. А иҷем Тахтобина Авдотья Владимировна. Абам, ниме, тоғысха кӱс кізі полған. Тарбағанда пастап чуртапчаңда, чахсы чуртап, ниме тіп ӧскенде, анаң аны кулак идіп, малларын прай пыластап алтырлар. А хасхыларға найнап, ниме тіп, пазох нимелерін алғлап, пылазып алғаннар. Анаң абамны чарғылабыстырлар. Піс анаң пір хысха мында Таштыпта чуртаабыс, Тахтобин, ниме, Пётр, ачы харындас кізі полған. Анаң абамны, ниме, пір чылға чарғылабыстырлар. Ол анаң мында Золотопросна полған. Анда тоғын чӧріп, анаң Чип чолзар, ниме, анда заезжий тура пар полтыр. Золотопросна, ниме, ХСС-тің килчізі алтын ниме, груз ниме, Чип чолзар чӧрҷең полтырлар нооза. Но абамны анаң сторожпаң андар ызыбысханнар. 10 класс соонаң Анисия Чип чолда пір чыл школада тоғынған. Соонаң Кызылдағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты заочно тоос алған. Тувадох тоғынған. 62 чылда институт тоозыбысхан. Кызылда. Анаң, ниме, апчамнаң хозыл парғабыс. Ол нимеде анда Чидір тіп кӧл полған. Аның хыринда совхоз «Победа». А ол, ниме, Минусинский техникум механизатор тоозып ал. Андар парыбысхан, ол анда механикпең тоғынған. Но мин андох, анда вечерний школа пар полған. Ӱгреткен, тоғынғам математикаға вечерний школада. Піс анда 64 чылға читіре чуртаабыс, ниме, ол совхоз «Победада». Анаң иҷем улуғладыбысхан, ағырыпчалар. Анаң сағынчам надо нанарға. Хада хонғаны Николай Петрович Калмыковнаң олар 24 чыл хада чуртап салғаннар. Аар полған ағаа миннең хада. Потому что мин иртен парыпчам, орай килчем. Ар полған, но, ниме, минің ещё пиҷемнің палалары всё время хада чуртаан, мин ағаа благодарна тем, что ол хаҷан даа мині чоохтабаан, что мин синің туңмаларың мында кӧр парчам, мында олар полчалар, чіпчелер, хаҷан даа чоохтабаан. Ещё ниме полған, пастағы времяда пеер кӧс килгебісте, мистең же туған кӧп, иҷемнің сарынаң, абамның сарынаң. Пірее нимелерге, пірее кирекке килчелер пеер. Анаң килзе, мин черле килчелер прайзы. И чарым айға читіре кізі полҷаң кӱннің сай. Пӱӱн иирде килзем, уже кізі килген. Иртен ӱдезіпчем, паза иирде кӧрзем, пазох кізі килче. Пірее кізі полза, маттап чоох-чоох, хайт пардылар пу чон тіҷе. Чарым айға читіре чӧрчелер, анаң ниде сулхын пол парча, анаң пазох ла кізі кір сыхса, иди полҷаң полған. Ам, мин ам сағам одырчам, мин тоже хайди содан полчам, килген кізілерді чынады азырирға, иди так просто ниме итпеҷең. Пиҷемнің палалары, пір пала даа интернатта чуртабаан, прайзы минде чуртааннар. Чииттерні оңарылбааннар, ам постары палалығ, семьялығ, бабушка, дедушка пол парғанда, стали понимать, и ниме. Чайғызын сӱт ӱремем мин, албинчам магазиннең. Хысхыда ит албинчам. Мал име тӱсчең кізілер ағыл сали пирчелер. Мині азырап парчалар. Чуртас толдыра полған, хомзынҷаң ниме чоғыл, тіпче істеніс ветераны. Чахсы тоғынған ӱчӱн школадаң тынанарға путёвка пирҷеңнер. Иди ол чир кӧрерге пар килген. Сестрорецкийзе чӧрген путёвка, ана бесплатно. Пицундаза бесплатно пиргеннер путёвка. Анда дом отдыха полған. Школадаң ох сығара? Я, школадаң, профсоюзтаң пиргеннер. Анда, знаешь, хайдағ полған, ол пір времяда сев полбады, за пу социалистический страналар прай пір общий экономический ниме полғанда че. Польша, ниме, Чехословакия, Германия, пу социалистический полғанда, демократический че. В общем, пис государство полған, по-моему, венгрлар полған ещё. Так вот, ол Пицундада полған андағ севтің объединённый ниме, лагерь, дом отдыха. Обратила внимание, ол времяда ещё, ханҷа чыл полар, ёштың анаң тусалдым. Ниме, поведениелері че, поляктардаң не понравились меге, найлы свободный полған. Паза немецтердең. А вот венгрлар, знаешь, хайдағ аккуратный, культурный, и, в общем, доброжелательный най полғаннар аннары. Позы Анисия Павловна улуғ-кічіге хаҷан даа чалахай кӧңніліг хайча. Ӱгретчі кізее хайда даа кӧзідім поларға килісчеткеннең полбас ол. Иптіг кізілернің палазы андағох иптіг полча тіҷеңнер. Тоғызы ӱчӱн улуғласха паза чон хынызына турысхан. Мындағ ӱгретчілерге ӱгренҷілер дее хынчалар.